Ahakoa kei runga whenua ngāueue rātou, i tū kotahi ngā tamariki me ngā pakeke o te hapori Māori o Ōtautahi i te rā nei ki te whakanui i te mātahi o te tau Māori, arā, i a Matariki. Kei a Pere Wīhongi ngā taipitopito. Tērā ia ngā whetu o Matariki i te mātahi o te tau, he pērā hoki te piata o ngā menemene i te whenua e tohu ana i te hapori tū kotahi. Ko te mea nui mō tēnei kaupapa ko te whakawhanaungatanga me te hono ki ngā pēpi pāpā, te rangona i ō rātou reo, te, tō rātou reo reka. Heoi, kua kore e pēnei i ngā tau e toru kua hori, whai muri mai i ngā rū o Ōtautahi i patua kinotia te kura tūturu o te whakapūmau i te reo tūturu ki Waitaha e tētahi ngārara pango Me ngā paipa o raro tonu i te kura, he ārai te mutunga mai. Engari ahakoa karawhiu mai au ērā āhuatanga, kua tū Māori mai, kua tū whānau mai, kua tū kotahi mai i raro i te Rūnanga o ngā Kura Kaupapa. Tuia ki tērā ko te wāhanga o te wharekura i aukatihia, heoi i hūnuku kotahi atu te kura ki te kura takawaenga o Linwood kia oti rānō ngā whakahou a te kura tūturu. Ā, ko te whakaaro kia noho ko Matariki te kaupapa e whakakotahi nei te hāpori ahakoa ngā pēhitanga o te wā. Ko te kotahitanga o te whakaaro kia mana Māori, kia reo Māori. Engari kia piki te ora hoki ki runga ngā whānau. Ahakoa ngā taumahatanga kua pei mai i a tātou, ko ngā hui pēnei ka whakahono, ka whaka, yeah, ka whakahono i a mātou te hapori o Ōtautahi. Heoi ināianei he whanga ki tēnei kāinga rua, kia ora rānō a kāinga tahi. Pere Wihongi, Te Karere.